Estimados amigos, vale la alegría que este viernes hablemos sobre el bruxismo, esta situación con la que el ser humano se levanta apretado, usando una placa que no es solución. El bruxismo de hoy va mucho más allá que un apretar de mandíbulas. Noti Hoy y Radio Centro le presentan todos los viernes a las 8:30 al doctor Rafael Bonilla Cortés. Nos encontramos entonces a las 8:30 de la mañana. Ahí estaremos, amigos, desde adentro.